Bienvenidos de nuevo a Quiz Nova. Adivina el animal por los emojis. ¿Puedes resolver todos los acertijos de emojis antes de que se acabe el tiempo? Pon a prueba tu mente, desafía a tus amigos y descubre cuántos animales puedes adivinar. Comencemos el desafío. ¿Cómo se llama este animal? Es un caballito de mar. Buen trabajo al detectarlo. ¿Cómo se llama este animal? Increíble, es un pavo real. ¿Qué animal podría ser este? Es un conejo, rápido, esponjoso y adorable. ¿Qué animal es este? Esta es una cobra real. Muy bien, la siguiente se acerca. Un hámster. ¡Bien hecho! Intenta adivinar qué animal es. Un delfín. ¿Lo has entendido? ¿Cómo se llama este animal? Exacto. Es un búho nival. ¿Puedes resolver este? Yahoo! Eso es un puercoespín. ¿Qué animal te viene primero a la mente? Es una medusa. No tiene cerebro. ¿Tienes alguna pista en mente? Impresionante, un oso polar, el rey del Ártico. Pasemos al siguiente. Es un escarabajo pelotero, un pequeño insecto rodante. ¿Qué animal es? Un pingüino, despacio pero seguro. ¿Puedes adivinar este? Un pájaro azul. ¿Qué animal sugieren estos emojis? ¿Qué opinas de estos dos emojis? ¡Tachan! Es un pez espada, uno muy astuto. ¿Puedes resolver este? Buen trabajo. Es una mariposa. Pasemos al siguiente. Esa es una pantera. ¿Alguna idea a partir de estos emojis? ¿Crees que puedes adivinar esta?
Una tortuga de caja. ¿Cómo se llama este animal? ¡Lo has adivinado! Un león marino. Es hora de adivinar el animal. ¡Cuidado! ¡Es un tigre! ¿Puedes identificar a este animal misterioso? Es un bulldog. ¿Puedes identificarlo rápidamente? Ese es un pez luna. ¿Puedes resolver este rompecabezas de emojis? Es un cerdo. Fácil. ¿Conoces a este animal? Es un murciélago. Lo estás haciendo genial. Veamos si puedes resolver este. Buena idea. Es Kingfisher, el colorido cazador de peces. ¿Qué crees que es este? Es una rana. Bien visto. Siguiente animal. ¿Puedes adivinar cuál es? Ese es un rinoceronte, el gigante con un cuerno. Veamos si puedes acertar esta. Un burro, el fiel compañero de la granja. Es hora de poner a prueba tus conocimientos sobre animales. Ese es un camello, el experto en viajes por el desierto. ¿Qué animal se supone que es este? Es una oveja. ¿Qué animal estamos viendo ahora? La estrella de mar es correcta. Elige tu próximo desafío y asegúrate de darle a me gusta y suscribirte.